Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаҩԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аҟәа адунеи аҿы ижәытәӡоу ақалақьқәа иреиуоуп, уи амш азгәаҭара знапы рацәала аусура мҩаԥыргоит аҳҭнықалақь ахадара. Амашьынарныҟәцаҩцәа џьоукы ахәԥса изакәанымкәа ишьҭырхуа иалагеит, убри инамадан ҳаҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит агәаҭарақәа. Аԥсны изакәанымкәа аԥсшьаҩцәа аекскурсиа рзымҩаԥызго ралкааразы агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа хацыркуп. Ԥхынгәымза 5 рзы 2510 шықәса ахыҵуеит. Ари амш азгәаҭара знапы рацәала аусура мҩаԥыргоит аҳҭнықалақь ахадара. Шьазина Ханагәыаԥҳа иаҳзеиҭалҳәоит урҭ арбанқәоу. Хәымш аанхеит Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа амш азгәаҭара аҟынӡа. Ԥхынгәы 5 рзы ҳаҳҭнықалақь 2510 шықәса ахыҵуеит. Ари амш ауааԥсыреи асасцәеи агәалаҟазаара бзиа рзыннажьырц азы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥысуеит. Уахи-ҽни ҭыԥ-ҭыԥла еихшаны аусурақәа цоит. Уи зегь зызку ақалақь ахаҿра аиӷьтәра ауп. Ижәбоит уахгьы-ҽынгьы акоммуналтә службақәа, агород агәамсам ақәгара, рыцқьара, ашәра, амҩақәа, абри ҳаҿуп, ҳааҟәымҵӡакәа, нас ишахәҭоу абас ҳаԥылап ҳәа убыс ҳгәы иаанагоит, ақалақь амш ҳхы мырԥхашьаӡакәа. Аԥшаҳәаҿы иахьа ҳазҿу ахаҳә кьаԥс ақәҵароума, алашароума, ашьаҟақәа рырсроума, иаҭаху зегьы аусқәа амҩаԥгара иаҿуп иахьа Татарстанаа, Башкортостанаа ҳәа ҳзышьҭоу ҳаԥсуаа аҷкәынцәа абизнес напы алахәын, нас уи аҭоурых ҭыԥ аҿы иаҿуп, урҭ хәыҷык археологцәа уаҵәҟьа аусура иаҿуп, аҭоурыхҭҵааҩцәа, ҳҭоурых убри нас ишахәҭоу ианышьақәдыргылалак ашьҭахьгьы уагьы иаарласны ихҳаркәшоит, убри аԥшаҳәагьы абри амшқәа рзын иалгоит, аҵыхәтәанынӡа инаргоит, нас уи анаҩс абри аиаҵәара аганахь ииасуеит, убрахьгьы арԥшӡара иалагоит. Даҽа ганкахьала, хәыҷи-дуи ргәы иақәшәаша апрограмма азырхиара иаҿуп. Шьыжьы инаркны ҵхагәанынӡа аамҭа зегьы ақалақь аныҳәа иазкызаауеит. Аҽны еиҳарак ҳхы иаҳархәоит абри адрамтеатр ҳәа ҳазҿу аԥшаҳәаҿы убраҵәҟьа, нас абри Москва рыҩны ҳәа аниҟоу убраҵәҟьа ижәбахьазар акәхап, изымбацгьы рацәаҩуп, убраҵәҟьа апарк ҿыц аартны иҟалоит, убри амш аҽны убрагь ашәаҳәара акәашарақәа ҟалоит. Нас абри Черноморец ҳәа ҳазҿу аӡыршәга ҟаҵаны иахьыҟоу, убрагьы еиуеиԥшым амҩаԥгатәқәа ԥаҳгаран ҳаҟоуп, ашәаҳәара, акәашара, ауаҩы зырлахҿыхуа. Ақалақьуааи асасцәеи ирзыԥшуп аконцертқәагьы, иқәгылоит аԥсуа артистцәеи аколлективқәеи, иара убас Урыстәылантәи аколлективқәа. Аконцерт программа иалахәхо ҳартистцәагь даара ирацәаҩны рхы аладырхәуеит, нас ҳҩызцәа Урыстәылантәи иаауа, нас Иван Сергеи-иԥа ҳәа доуп, Самаратәи ақалақь ахада, убри данаауа иара игәыԥгьы иман даауеит, ашәа зҳәо, икәашо, уи ҵыԥхгьы абас ақалақь амш анҳамаз иман даан, даара ргәы иақәшәеит, ргәы иахәеит зегьы, ҳауаажәлар ҳақалақь аҿы инхо зегьы, сынтәагьы убас иман даауеит. Аҟәа ашҭа хымԥада уи ижәбахьазар акәхап, уаҵәҟьа аҩнқәа ргылан иҳамоуп, уа аԥсуа чыс ҟалоит, нас абизнес знапы алахәу ацхыраара ҳазҭо ҟалоит, рчыс рыман инеиуеит, ҳасасцәа иааиуа, ҳақалақь аҿы инхо ҳауаажәлар убри аҭагылазаашьа роуеит, инеины убри нас агьама рбартә еиԥш. Зықьҩыла ауаа рыԥхыӡ иалоу Аҟәа хьӡыс иахырҵалакгьы ишыԥшӡо иаанхалоит. Ҳақалақь уаҩы иимбац аԥшшәқәа рыла ажәҩан хнакуеит. Амҩақәа уахьыҟазаалакгьы амшын ахь унаргоит. Есаамҭа амра ашәахәақәа ацәқәырԥақәа иахьрылахәмаруа. Ҳаҳҭнықалақь ирыхьчоит ашьхақәа, даҽа ганкахьала Амшын Еиқәа. Диоскуриа, Себастополи, Сухум-Кале, ари ақалақь акырынтә ахьӡ шаԥсаххьоугьы иара шыҟац иаанхоит. Аҟәа ақалақь амш аҽны уи иаҭааран иҟоуп асас даӷьқәагьы. Иааҳаԥхьо иахьатәи амш азы аиашьаратә, аҩызаратә, нас ақалақьқәа Урыстәылантә иаауа, ҳнапы аҵаҩны иахьҳамоу даара ирацәаҩуп, 120-ҩык раҟара ҟалоит, урҭ ақалақь ахадацәа, рхаҭыԥуаҩцәа, агубернаторцәа, администрациа апрезидент, Урыстәылатәи ихаҭыԥуаҩцәа, абас ирацәаны иҟалоит, нас даара уи игәахәаша усны иҟалоит абри амш ҳАԥсынра азын, ҳауаажәлар рзын, ҳақалақь азын, ҳара убри азыҳәан иҳалшо зегьы аҟаҵара ҳаҿуп, ҳхы ҳмырԥхашьарц азыҳәан. Ажәакала, ԥхынгәы хәба Гәылтәы ауп аусмҩаԥгатәқәа рыла. Урҭ рыбжьара иара убас аспорттә еицлабрақәа, ацәыргақәҵақәа, ахәыҷқәа рзы арлахҿыхратә программа. Аҟәа ақалақь ахадара ҳтәыла ауааԥсыреи асасцәеи ақәдыргәыӷуеит ари амш акыраамҭа рхаҿы инхо аҟаҵара. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 17 инаркны Аҟәеи Санкт-Петербурги иааиԥмырҟьаӡакәа аҳаирплан рыбжьалоит. Абилеҭқәа уажәнатә рыҭира иалагахьеит. Абри азы адырра ҟарҵоит Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза анапхгара. Еидҵоу ателехәаԥшратә ҟазара «Амик» адиректор хада, КВН амҩаԥгаҩыс иамаз Александр Васили-иԥа Масляков-иԥа Александр Масляков Аҟәаҟа дааит. Иара дызҭаз аҳаирплан Владислав Арӡынба ихьыӡ зху Аҟәатәи жәларбжьаратәи аҳаирбаӷәазаҿы итәеит. Александр Масляков мҩаԥгаҩык иаҳасабала ихы алаирхәран дыҟоуп арҭ амшқәа рзы ҳаҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысраны иҟоу КВН ду. Аҳаиртә баӷәазаҿы асас иԥылеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Ҭарашь Ҳагба, Аԥснытәи Нарҭаа алахәыла Ҭемураз Кәакәасқьыр. Добро пожаловать. Спасибо. Спасибо за доверие к нам в проведении для нас очень важного международного исторического события. Сделать так. Всё будет хорошо. Спасибо. Амаршрут машьынақәа рыхәԥсазы аминистрцәа реилазаара ақәҵара шыҟац иаанхоит, аха амашьынарныҟәцаҩцәа џьоукы изакәанымкәа ишьҭырхуа иалагеит. Убри инамаданы ҳаҳҭнықалақь аҿы имҩаԥысит агәаҭарақәа. Урҭ ирылахәын Аԥсны аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб, Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа ахаҭарнакцәа. Абылтәы ахәԥса анышьҭыҵ, ауаажәлар атранспорт рныҟәцаҩцәа рхала ахәԥса шьҭырхит. Ҳаҳҭнықалақь аагозар, амаршрут машьынақәа 50 мааҭ ҳәа аныҟәара иалагеит. Аекономика аминистрра адҵа ҟанаҵеит ахәԥса ладырҟәырц, иҟоуп ақәҵара иқәныҟәо, аха иҟоуп иацызҵаз. Абри азҵаара иалацәажәарц Аԥсны аекономика аминистр Ҭемураз Амқәаб, аҳәынҭавтоинспекциа аиҳабы Дамеи Аҩӡба амаршрут машьынақәа рныҟәцаҩцәа ирԥылеит. Ҳаргьы ара ҳанхоит, ҳаргьы амашьынақәа ҳамоуп, ҳаргьы иҭаҳтәуп абензин апроблема, ҳаргьы ҳгәы ҳнархьуеит, шәаргьы аус жәуеит, ишышәҳәаз иашан, аҭаацәа ныҟәыжәгоит. Аха нас иахьа уаҵәы ҳәа ирзымҳәозар акәхап, хәыҷык аамҭа, мчыбжьык акәзаргьы, иара ахә ишьҭыҵыр, иара ақьаад аҭахуп, хәыҷык ачҳара ҟаҵаны, иахьа акәӡам, ҩынтә акәӡам, абри ишьҭырхижьҭеи, уаанӡагьы ишьҭырхит, уаанӡагьы ишәаҳаит. Хәыҷык аамҭа ашәҭеит, нас ихаргалап. Иазгәаҭатәуп ахәԥса ашьҭыхра азҵаара аминистрцәа реилазаара ахәаԥшраны ишыҟоу, адокумент аминистрцәа реилазаараҿы ишышьҭоу. Ара ҳааины ҳаилацәажәеит, уақәымшәазар ҟалап, аӡә дақәымшәазар ҟалап, еибышәымҳәазар ҟалап, аха аибаҳәара ҳаман, аилацәажәара ҳаман, иара ус адагьы апрогнозгьы ҟарҵеит изаҿу ақьаад шаҟа иадхалогьы. Убас ҳаԥшуп ҳәа еибыҳәан ҳаҟан. Иахьа исарҳәеит, рхала икыдҵаны, телефонла иаарышьҭуашәа шәны абри уа нарушениақәа ыҟоуп ҳәа. Уи зегьы ҟашәҵеит ҳәа аӡәгьы иҳәаӡом. Аха аӡәык-ҩыџьак измаҳаз дҟалазар ҟалоит, аха убри аакыдхны, ишахәҭоу азакәан ишаҵанакуала, уи аамҭагьы уамак шықәсык ҳадхалаӡом ҳәа, ҳадхалоит рымҳәаӡеит. Амашьынарныҟәцаҩцәа ажәа рырҭеит ақәҵара рыдыркылаанӡа ахәԥса шышьҭрымхуазы. Уажәазы рхала ишышьҭырхыз мӡакәа ирҳәеит, аха дара ражәақәа рыла иацижьҭеи ауп ианацырҵаз. Иахьазы ауаажәлар атранспорт ахәԥса шыҟац иаанхоит, аминистрцәа реилазаара ахәԥса иацырҵартә азин рызҭо ақәҵара рыдыркылаанӡа аӡәгьы азин имаӡам уи ацҵара. Дениза Гергиаԥҳа, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны изакәанымкәа аԥсшьаҩцәа аекскурсиа рзымҩаԥызго ралкааразы агәаҭаратә усмҩаԥгатәқәа хацыркуп. Гагра араион Холодная речка агәаҭаратә ҭыԥ аҿы иаанкылан 30 машьына инарзынаԥшуа. Аханатә ҳазааҭгылар ҳҭахуп арҭ агәаҭарақәа абжьгаратә ҟазшьа шрымаз. Наш выезд носит рекомендательный характер, но в будущем прошу вас иметь при себе путевой лист и бейджик. В противном случае мы будем вынуждены лишить вас лицензии на ведение туристической деятельности. Надеемся на ваше понимание и... А, я, извините. Абас, ашьыжь асааҭ 7 инаркны агәаҭарақәа хацыркын. Уи мҩаԥыргоит Аԥсны атуризм аминистрра, аекономикатә цәгьоурақәеи ирҿагыланы ақәԥаразы аҟәша, Аԥсны азанааҭ еидгылақәа рхаҭарнакцәеи аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа рассоциациеи. Уи ззырхо, изакәанымкәа аекскурсиақәа мҩаԥызго раарԥшра ауп. Иахьатәи агәаҭарақәа нап дыркын Гагра араион Холодная речка ҳәа изышьҭоу агәаҭарҭатә ҭыԥ ала. Есышьыжь араҟа амаршруттә машьынақәа рацәоуп. Агәаҭарақәа мҩаԥыргонаҵы иаанкылан 30 машьына инарзынаԥшуа. Это были и местные жители, и представители других стран. В частности, из нарушений у наших местных гидов это отсутствие бейджика или экскурсионной путевки, а у представителей иностранных это было отсутствие каких-либо документов на перевозку пассажиров или на ведение какой-либо туроператорской туристической деятельности. Разумеется, у нас есть свой собственный реестр нелегалов, совместно Минтуризма и общественной организации. Туда вносятся новые личности, с которыми до этого мы не сталкивались. И если они обнаруживаются на экскурсии вторично, то мы, разумеется, выписываем им штраф за ведение нелегальной деятельности. Иахьатәи агәаҭарақәа еиҳарак абжьгаратә ҟазшьа акәын ирымаз, иара убас изакәанымкәа аус зуа аекскурсиа мҩаԥгаҩцәа ареестр иҭаргалон. Анаҩстәи агәаҭарақәа раан уажәшьҭа аилагарақәа здырбало ахараԥса рықәырҵалоит. Разумеется, мы остановили нелегала, он не имеет никаких документов, разрешительных на ведение деятельности на нашей территории, и мы назначаем ему штраф в размере 18 тысяч рублей. Повторные штрафы 36 тысяч рублей. Естественно, мы его штрафуем, он дальше едет, но опять-таки это не значит, что его еще раз не оштрафуют, это не значит, что он будет вести свою деятельность как полагается. Тем более люди знают уже, что это нелегальный экскурсовод, и к нему вряд ли кто-то пойдет, потому что он осуществляет свою деятельность на нашей территории нелегально, а это значит, что он вне закона. Мы пытаемся остановить вот этот вот поток нелегальных экскурсоводов на нашей территории. Хыԥхьаӡара рацәала аԥсшьаҩцәа ҳтәыла иаҭаауеит, Амшын Еиқәа, ашьхақәа, аҳауа зҩыда уҳәа асасцәа Аԥсны иадзыԥхьало рацәоуп. Убри аан акыр ихадоуп урҭ ззанааҭ иазҟазоу аекскурсиа амҩаԥгаҩцәа ирыдыргало Аԥсны аҭоурых. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы ирацәахеит аҳәаанырцәынтәи иаауа изакәанымкәа аус зуа. Урҭ аофициалтә усура иаԥырхагоуп, уи адагьы Аԥсны аҭоурых еицаркуеит. Иазгәаҭатәуп аилагаҩыс иԥхьаӡоу ауаҩы иахәҭоу шәҟәыла еиқәыршәа шиакәу, иара дызмилаҭзаалакгьы. У нас принято думать, что нелегал — это исключительно человек, который приехал из-за границы проводить экскурсии. Ни в коем случае нелегал — это человек, не имеющий разрешительных документов. То есть это может быть бейджик, путевка, специальная другая документация. Если у человека нет этой документации, будучи даже гражданином нашей республики, он является нелегальным экскурсоводом. Больше нарушают, к сожалению или к счастью, не знаю, как правильно сказать, нарушают, разумеется, представители других стран. Они просто, возможно, не понимают чего-то или что-то как-то у них по-другому. Просто у них нет разрешительных документов. Сотрудничать с нашими местными фирмами, с нашими местными экскурсоводами ни в коем случае не воспрещается, а наоборот поддерживается. Если кто-то сотрудничает с нашими местными компаниями, то абсолютно спокойно можно вести нашу деятельность, используя наших граждан как сотрудников на объектах показа, как гидов-экскурсоводов. Иахьа шьыжьнаҵы ҩ-гәыԥк дәықәҵан агәаҭарақәа рымҩаԥгаразы. Дара рҽеиҩшаны рҭыԥқәа ааныркылеит. Амш иалагӡаны, иааизакны иаанкылан 60 машьына инарзынаԥшуа. Иҳәатәуп, агәаҭарақәа атуристтә сезон иҭагӡаны лассы-лассы имҩаԥыргалоит, ҳтәыла иаҭаауа аԥсшьаҩцәа машәыр рмыхьырц, урҭ аҭоурых иаша рызнаргаларц азы ас еиԥш агәаҭарақәа иахәҭоу знеишьоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Ааха шаԥхын гәымзак азы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, мшынла 23-28 градус ишоурахоит, уахынла 16-21 градус. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.